Maray na hapon mga tugang uya po ang mga baratang unyan para sa agadigdi sa Radyo DCGB. Mga baratang maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DCGB sa mga baratang unyan para sa aga. Nakatalaan na resibihon kan Pilipinas ang mga bagong COVID-19 vaccine delivery sa aga. Sobra sa 3 milyones na bakuna ang pigdalauman na magabot sa nasyon. Kariba na ang 1 milyon doses ni AstraZeneca na donasyon kan Japan na maabot dyan na banggi. Kinabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez na kung makuana ang mga stock ang mga initulos man na ididistribuyir sa agang udtopig dalauman na magabot ang dugang na 2 milyones na AstraZeneca vaccine na aliman sa COVAX facility mantang 132,000 doses nin Sputnik V vaccine ang maabot man dyan na banggi at sindagdag pang 37,800 na doses ang maabot sa aga. Sa Hulyo 14, bigdalauman na ma-deliver nin mga bakuna ang Sinovac Biotech. Siniguro ni President Rodrigo Duterte na ipaprioridad kan gobyerno ang safety as in quality kan kabus na COVID-19 vaccines na pigdidistribuer sa manibaybang parte kan nasyon. Sigun sa Presidente, naligtas ang gabos na bakunang ipapadara sa manibaybang lugar kan nasyon. Sa giraray na hinagad kan Presidente sa mga Pilipino na magpabakuna na para mapagolan ang paglakop kan helang. Pagiramdam ni Presidente Duterte sa gabos na sunodon ang health protocols maski fully vaccinated na. Inimong man niya ang Department of Health o DOH as sina National Task Force Against COVID-19 sa pagsiguro sa areglado ang delivery, distribution as in roll-out kan mga bakuna sa nasyon. Aktibo man na nagko-coordinar ang local health authorities sa foreign counterparts kay ni para sa padago sa pag-aaral sa safety as in efficacy nin mga bakuna. Miyaras tanto dagdag na bareta halig dyan sa luwa si Luwens Barcena. Luwens kamen. Advance nang nagpapasalamat ang mga taga-norteng parte kan syudad kan Legazpi dahil sa gigibuon na mobile health clinic atod kan Ako Bicol Party List in partnership kay Senador Risa Ontiveros sa aga. Ini ang nanutarang kan DCGB News na kung saan sa Barangay Bigaa, Legazpi City na kung saan gigibuon ang nasambitan ng aktibidad. Nagpapasalamat na ang mga yaraon sa nasambitan ng barangay dahil dakula ining tabang susog sa inda, lalo na ngunyan na nasa katahawang kan pandemya asin matagal sa pinansyal ang pagpapacheck up kan mga manlain-lain na mga laboratory examination. Susog man sa pakikipag-ulay kan DCGB News kay Ako Bicol Party List Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. Ini parte kan sa indang lakdang na makipagpartner sa mga manlain-lain na sa indang mga kaalyado o kung kaya sa indang mga kapartner na magkondusir nin mga programa makusanang sa mga nagkapirang ayuda kundi maging sa salud digdi sa Bicol, partikularmente na digdi sa Legazpi. Tusog kay Garbin, iniman na nagpapasalamat sinda sa nasambitan ng Senadora kailan ta iyo inian na gigibuon ninda na mga nagkakapirang lakdang na magibunin mga nagkakapirang programa tanganay ng atamanon kan mga Legazpenyo an sa ina mga salud asin susog kay Garbin iniparte kan na Ako Bicol Party List sa pagtabang sa salud asin mamantinir an marhay na salud kan kada pamilyang Legazpenyo. Dagdag na bareta, ako po si LBB. Miyaras tanto sinabi ni National Task Force Against COVID-19 Advisor Ted Herbosa na ang mas nakakaulakit na COVID-19 Delta variant pwedeng makalaog sa Pilipinas kung kaya kinakaipuan na pakusugon pa kan gobyerno ang sendang contact tracing effort tangani malakayan ang ulakit kay ni. Sa sinabi na kung in kaso makalaog man ang Delta variant at masyadong na lakdang na dapat gibuon iyo ang pakusugon ang contact tracing pati na ang test, trace, treat,
Siriman matest tulos, ma-isolate asin mapugulan siriman mahanap tulos tanganing mapundoan ulakit kan bagong variant na ini. Itinaong kwenta na kan Department of Health o DOH sa mga local government units o LGUs kung irerekwaro dahi ang negative RT-PCR test sa mga individual na malaog sa kanya-kanyang nasasakupan. Sigun kay Health Secretary Francisco Duque III na ang pinal na kasunduan, iyon tawangin opsyon ang mga LGU sa pagrekwara panindakan RT-PCR testing. Para sa mga LGUs na salamenteng vaccine cards ang ire-require, sinabi ni Duque na ang Department of Information and Communications Technology o DICT na bibilog na ngunyan ng digital vaccine certification. Ang DICT nag-commit na may encode asin ma-upload ang 90% kan total vaccinated individuals pag-abot kan Hunyo 31. Mientras tanto, dagdag na bareta lidyang sa luwas si Ans Galero. Ans, kamen. Nakakahangyo sa news naman yan po Katigas City Hospital. Kailan sa nagbawasan naman ang mga pasyente COVID-19 na nakamit sa nasa individual. Inian sinabi ko niyan kang Legazpi City Hospital kung saan sa ngunyan siya na sana naka-admit na COVID-19 patients sa nasambitan ng lugar. Walo kay ni unadmitted sa confirmed COVID-19 facility asin man nasa okay niya sa isolated COVID-19 probable or suspected capacity. Sa total uminabot na sa 38 ang bilang ng mga na-admit na mga pasyente sa nasambitan ng lugar asin nagalaom ngunyan ang City Health Office sa Manan City Hospital na talagang magbabanaan bilang ini sa mga maabot pang aldao. Dagdag na pareta, Ans Galero, DCGB. Mientras tanto, pinahimutikan ni Vaccine Czar Carlito Galvez ang alegadong favoritismo sa distribusyon ng COVID-19 vaccine sa internasyon. Ina sa iyang reaksyon sa pahayag ni dating Health Secretary asin ngunyan Iloilo Representative Janet Garin na may nangyayaring pakurusugan sa distribusyon ng bakuna. Tayong ipinaluwanag na ang mga bakuna ipigdidistribute sa mga Center for Health Development na yuman ang minata o kini sa mga local government units. Idinugang pa man niya na gusto kaya ni Garin na digdi itao ang mga bakuna na di man pwedeng mangyari. Sinabi ni Galvez na naghahaga din alokasyon si Garin, alagad di man pwedeng mangyari. Ipinaliwanag kan Malacanang ang pag-waive sa negatibong RT-PCR COVID-19 test result bilang requirement sa mga domestic tourists. Katakod ini kan paborobagong desisyon kan gobyerno sa pagturos kan border restrictions para sa mga fully vaccinated domestic tourists. Sigun kay Presidential Spokesperson Harry Roque na sa hururon kan siyensya, wala man 100% garantiya na day magiging carrier ng virus ang sarong individual na negatibo sa swab tests. Maging ang bakuna, bako man 100% na garantiya na day na magkaka-COVID-19 ang sarong persona. Sinabi niya na pwede pa man girara ining tamaan ng virus pero day na piglalao man na magiging seryoso. Pigli naman ni Roque na pigbimitbid pa man giraray kan Interagency Task Force o IATF ang mga concerns kan local government units o LGUs pero daiman pigagarantiyan pagsalida ng polisiya. Sinabi ni Roque na wala man inibangan nagpapautob kan mga patakaran na pigluluwas kan IATF kundi ang mga LGU. Tanganing malikayan ang kalibungan kung ano ang pigahagad sa mga turista na dapat nindang darahon sa pagbiyahe sa nasyon. Sinugo kan Philippine National Police ang senda mga opisyales na makipagkoordinar sa mga gobyerno lokal. Mananangod sa mga dokumentos na kinakaipuan na ipailing sa quarantine control points. Inanagawas matapos na sabiyon kan Department of Health na ang COVID-19 test pwedeng hagadong pamanggiraray para sa fully vaccinated tourist. Maski may enot ng pahayag na ang vaccination card pwede na. Sinabi ni PNP Chief Guillermo Eliasar na dapat klaroon ininimarahay tanganing na magkaiguan ng problema sa mga masunod na aldaw. Madagos ang pag-subsidize kan Department of Tourism sa bayad sa RT-PCR test. Sigun ini kay Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat sa taho kan pagtaong kwenta kan IATF sa LGUs sa pagdesisyon kung obligaro na magsalang sa RT-PCR test ang mga gustong maglaog sa indang mga lugar. Sinabi ni Puyat na dakol pa man giraray ng mga miyembro ang namamahala sa bayad sa RT-PCR test kaya pigsasaluman kan DOT ang partikan gastos sa pagsala nga sa nasabing COVID-19 test para dagos na makapagbakasyon ang mga tao asin mabuhay giraray ang turismo.
Mientras tanto, nagpalos na ni orden ang Department of Health na mahali sa mga industrially produced trans fatty acids sa supply ng pagkakan sa nasyon sa 2023. Kalindong kan Administrative Order number 2021-0039, ipigbabawal na ang pagprodusir, pag-import, distribusyon asin pagpabakal ng mga industrially produced TFA asin processed food products na igwani mga trans fatty acids na papalaman digdi nakamautan kini na makataon in giya na mabawasan ng TFA intake kan mga namamanuan ni sagkod sa 1% kan ipigrekomendar na total energy intake. Ang Food and Drug Administration ang dapat na magtalaan nin transitory period na dai malampas nin 2 taon. Maabot na sa 34% sa 40% kan may mga edad sa 60 pa itaas ang nakakamati ng depresyon. Sinabi ni clinical psychologist Dr. Camila Garcia na mas matindi ang risk ng depresyon as in suicidal rate pag nagtungtong na nin senior. Dahilan ini sa mas matinding kamunduan na namamatayan kan mga senior citizens, lalo na konsolo na sa nasaharong, dagdag pa na pagbawal kan sa indang pagluwas dahil sa pandemya. Mas dakol silang negative thoughts, kaya ang tendency talagang magkaigwasindan ng depresyon. Kaya abiso ni Dr. Garcia, importante na may mapaglibangan ang mga senior citizens, arog kan pagbasa, paggamit kan adult coloring book, pagkawatin crossword puzzle, pagmasetas, siring man ang pangamustakan sa indama pamilya asin parientes. Enot kay ni, sinabi kan internal medicine and geriatrics expert na si Dr. Mark Abat na naging seryoso ang kamunduan kan mga Pilipinong senior citizens ngunya na panahon nin pandemya. Mientras tanto, sinabi ni Health Secretary Francisco Duque na ang kahagadan na haliw na ang nurses licensure examination bilang rekisito bago maging health professional, mangangiipon in congressional approval. Sa sinabi na kung nalion man ang board exam para sa mga nurses, kay po ninin hararom na pag-aadal sa pagsasabi na igwanin mga layers na mangangiipo na ang professional dapat makapasar sa board exam bago masinda matawan ng lisensya. Idinugang pamanidukin na dapat kumbinsiron na ni Labor Secretary Bebot Bello ang mga legisladores na amindaran ang Nursing Act asin ang Professional Regulation Commission Law. Suminakat na sa 14,000 bilang kan mga residenteng nag-ebakwar sa hampang kan pagpapadagos na pag-alboruto kan Bulkan Taal. Sinabi ni Batangas PDRRMO Head Lito Castro na kadaklan sa Sainda nasa manibaybang evacuation centers sa probinsya mantang may nagkapiraman na pinili na mag-istarungo na sa mga kapamilya. Siniguro man ni Castro na pirmininda nga pigi-ikutan ang mga evacuation centers. Suspisyente man ang pondo para sa mga pangangaipo kan mga evacuees pero in kaso maglalaan pag-alboruto kan bulkan, mapaayuda sinda sa national government. Mantang 5 saradit na Priyato magmatic eruptions asin 58 na volcanic earthquakes ang nairehistro sa Bulkan Taal sa nakalihis na 24 oras. Mientras tanto, kontra si Supreme Court Chief Justice Alexander Rismundo na liuna ang bar exam para sa mga gustong maging abogado. Ini may kinaraman sa suwestyon ni Labor Secretary Bebot Bello na liuna ang board exam para sa mga nurses, ininyero, pati na ang bar examination sa mga gustong maging abogado. Sa sinabi na daing rason para liun ang bar exam asin dapat sa naining imantinir, idinugang pa ni Rismundo na tradisyon na ang siring na eksaminasyon asin importanteng masabutan kung sa resay ang magkakanigo na maging abogado. Tinugutan na kan National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC ang mga residente na magbalik sa indang mga harong na nasa palibot kan Bulkan Taal. Initanganing makakuha ang mga residente kan sira sa kanya-kanyang fish pond. Apura digdi, pigtugutan man ang mga residentes na makuhaan sa indang mga atama na hayop. Sigun kay NDRRMC Region 4 Regional Director Maria Teresa Escolano na mapautob sinda nin window hour po na alas 8 nin aga sa alas 2 nin hapon. Alagada padagos pa man girarayan pag-alboruto kan Bulkan Taal kaya da ipigtutugutan na maghaloy ang mga residentes sa palibot kan bulkan.
Mientras tanto, ang posibilidad na vice presidential candidacy ni Presidente Rodrigo Duterte bako man kontra sa 1987 Constitution alagad kinuntistar ni sarong election lawyer kung tama ini para sa siring na pwesto. Kinabi ni Abogado Romulo Macalintal na ang Section 4, Article 7 kan Constitution nagsasabi na ang presidente de pwedeng magkandidato sa re-election alagad susugsalay si Duterte pwedeng magkandidato para vice-presidente. Tayong ipinaliwanag na ang pagiging bukas ni Duterte na magkandidato para vice-presidente nailing na sinyal ng political weakness o kaluyahan kan PDP laban na pwedeng sabihon na ang partido na ina nakakakuan ng posibleng kandidato a para sa nakatukaw na presidente. Inanunsyo kan local na gobyerno kan Batangas an anam na nakakuanin ASF free status. Kiban sa mga LGUs na fully recovered na sa African Swine Fever o ASF, iwan Lipas City, San Jose, Malvara, Rosario, Taysan asin Nasugbo. Sigunin ni kay Agriculture Secretary William Dar, katakod kan paglansar kan National Hog Repopulation asin Bantay African Swine Fever sa barangay program sa nasabing syudad. Mantang inumaw kan sekretary ang mga local chief executives dahil sa esfuerzos na malabanan ng helang na nakadanyar sa industriya nin pag-urig o hog industry sa nasyon. Sinabi niya magay na bareta ini sa laog nin 2 taon na pagkikipaglaban sa ASF na ibaba na ang outbreak dahil sa matrayumpong intervensyon kan gobyerno. Naniniwala si bagong napili na Presidential Advisor on Political Affairs, Jacinto Paras, na daiman pigkukonsiderar kan mga Pinoy bilang seryosong kandidato si dating Senador Antonio Trillanes. Dahil lang kini inabisuan niya si Trillanes na lingawan na ang planong pagkandidato sa masunod na eleksyon. Tayong sinabi na daiman nin masasabi si Trillanes asin ang mga Pinoy daiman ini pigkukonsiderar na seryosong kandidato. Ang pahayag ni Paras kasunod kan mga akusasyon na plunder kay dating Senador o kan dating Senador kay Presidente Rodrigo Duterte asin Senador Bongo. Kinabihan niya ang publiko na diin na pagtaon ng atensyon si Trillanes lalo na ta ini midbid na utikon. Tinanggal na kan World Bank asa sa indang website ang kontrobersyal na report na hababa na kalidad anin education system kan Pilipinas. Bandang hapon na kan tanggalon ang report na may titulong Improving Student Learning Outcomes and Well-Being in the Philippines. What are international assessments telling you na pigpublikar kan Hunyo 21. Hinali man ang kasabay na presentation para sa report matapos ipilit kan Department of Finance o DOF na tangkason sa website ang nasabing artikulo. Pigreklamo man ni Finance Secretary Carlos Dominguez kay World Bank Group President David Malpas ang kawaran ng profesionalismo kan Washington-based lender dahil sa pagpalyaran na magkonsulta sa mga opisyal kan Department of Education bago iluwas ang report. Kasunod ang pagbagsak ang C-130 military plane ikinagadan ni 53 katao kadaklan mga militar sa Sulu. Inagad ni Paranaque Representative Joy Tambunting na imbestigaran ang kamugtakan kan Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Sa iyong sinabi na siya masumeter ng resolution na mahagad na magkaiguan ng comprehensive fact-finding investigation may kinaraman sa Estado kan Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Sa iyong ipinaluwanag na tanganing dain na maotro ang sirang na insidente kay puan masiguro na maipairarom sa paagi ang procurement process ang mga pigbabakal na kagamitan kan gobyerno. Naglansar nin emergency fund para sa media workers ang National Union of Journalists of the Philippines. Inisigon sa NUJP bilang pagmidbid kay veteran journalist Jose Jaime Noynoy Espina na nagaran ka nakaaging aldaw ng Miyerkules dahil sa liver cancer. Sinabi kan NUJP na pinapabot kan pamilya Espina na ang gabos na donasyon o limos sa pagkagada kan media man ibubugtak sa Health and Welfare Fund para sa mga journalist as in media workers. Sinabi ni Inday Espina Varona, tugang kan veteran journalist na gusto nindang makatabang sa mga taga-media na kulang sa social benefits as in pirming daing kasiguraduhan sa indang mga trabaho.
Igual ka man kan NUJP Board of Directors antang ro kan Pamilya Espina. Ang Fuerzas Armadas ng Pilipinas nakaresibi ng 48.5 milyones pesos na kantidad ng mga bagong armas asin mga bala halay sa Estados Unidos. Ang Joint United States Military Assistance Group Philippines iyon nagdarakan mga armas sa Fuerzas Armadas ng Pilipinas sa Clark Air Base sa Pampanga. Kinabi kaning bahadang Estados Unidos sa Manila na ang delivery ginastusan kan US Grant Assistance kay Ribana ang dosing M2A1 .50 caliber heavy machine gun, 7 M240B machine gun, asin renibong rounds ni mga bala. Ang delivery may kamawatan na mapakusog ang counter-terrorism capabilities asin kahagadan kan mga militar. Naglatag na ning mga aktibidad ang National Union of Journalists of the Philippines o NUJP para girumduman ang primerong taon kan pagbasura kan kamera sa propostong bagong prangkisa para sa ABS-CBN. Pupuunan ang mga aktibidad sa sarong forum dyan na banggi kung saan ang tema rejected man ang prangkisa, di pa rin magpapatinag at patuloy pa rin aabante. Iban sa tutukaron ang mga isyong legal, epekto kan kawaranin prangkisa sa access to information asin ano ang futuro kan media sa Pilipinas. Katuwang kan NUJP sa mga aktibidad ang Free Legal Assistance Group, mga kongresista kan manibaybang regulasyon asin maging representante kan College Editors Guild of the Philippines. Sa aga, pigtalaanan sa rong caravan na panginginotan kan NUJP ABS-CBN chapter bilang pagtataonin onra kan sa dating media giant sa mga dakulang baretang dapat maaraman kan publiko. Medyo mariray na ang sitwasyon sa West Philippine Sea. Kinabi ni Defense Secretary Delfin Lorenzana na ang mga barko hali sa Philippine Navy, Philippine Coast Guard as in Bureau of Fisheries and Aquatic Resources pirming nagpapatrolya sa WPS. Tayong sinabi na matrangkilo na sa nasabing lugar, idinugong pa man niya na ginigibo ini tanganing mamanihar ang sitwasyon dalant ang China man sana ang mina-insistir kan sendang klamar mantang ang Pilipinas may klamar man sa WPS. Tayong tanawanin doon na bako man sana ang China asin Pilipinas ang may klamar kundi pati na iba pang nasyon siring sa Vietnam, Taiwan asin Malaysia. Malansaran Armed Forces of the Philippines o AFP ni Interfaith Memorial Service para sa mga soldados na nagadana sa pagbagsak kan C-130 plane sa Paticol, Sulu kan Domingo. Igibuhon ini alas 3:30 nin hapon sa aga sa General Headquarters Canopy sa Camp Aguinaldo. Iban sa programa, ang pagtatawin mensahe ni AFP Chief of Staff General Cirilito Sobihana, wreath-laying ceremony, 21 gun salute as in a flat retreat. Magigiromdoma na 49 na soldados ang nagadan sa plane crash na pigkokonsiderar na saro sa pinakamalala na trahedya sa istorya kan militar. Mantang 19 pa sana sa mga nagadana na soldados ang namimidbidan. Yan mga tugang nga detalles ka mga barata ngunyan para sa agadigdi sa Radio DCGB. Sa pangaran kan mga pag-ariba, John Napoles Salado Technical. Kami po nagatod kan bareta. Ako po si Franz May Boras. Ako man po si Edwin Teral na nagsasabing mabalos kan siya ng pagantabay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917